Hola a todos y bienvenidos de nuevo al canal. En este vídeo hablaremos sobre la tos. La tos es uno de los principales motivos de consulta en pediatría y es que, pues prácticamente todos los niños consultan por tos en algún momento. La mayoría de las veces las toses obedecen simplemente a cuadros respiratorios simples de catarro, de moco, de resfriado, pero podemos tener causas más graves de tos. La tos es un mecanismo de defensa, es un mecanismo de limpieza de la vía respiratoria. Todos tosemos, todos tenemos ese reflejo de la tos y la tos fundamentalmente es un mecanismo de defensa para eliminar tanto secreciones de la vía respiratoria como objetos con los que nos podamos atragantar. Existen varios tipos de tos. En este vídeo fundamentalmente vamos a hablar de tres tipos de tos. Una sería la tos seca, otra sería la tos húmeda o tos productiva y otra sería esa tos estridulosa típica de la laringitis. En el tema de tos seca, la tos seca también la hemos tenido todos alguna vez y es fundamentalmente debida a una inflamación de la vía respiratoria, cuando tenemos un poquito de faringitis, por ejemplo, o cuando estamos empezando con un catarro, nos estamos empezando a resfriar y empezamos con esa tos seca un poco molesta, sobre todo por las noches, que también pueden tener los niños. La tos seca también puede ser debida a otras causas. Una de ellas, como hemos dicho, es la primera parte del catarro, pero si vemos que la tos es muy persistente, es muy pesada, el niño está ya varios días con la tos seca y no evoluciona a esa tos húmeda ya de mover mucosidad típica del catarro, pues podemos pensar que sea debida a otra causa. Y por ejemplo, una causa muy frecuente en pediatría es que tengamos un cuadro de bronquitis, de broncoespasmo, de asma, una tos que ya necesite aerosoles, salbutamol, otro tipo de medicamentos. Y ese caso pues deberíamos ya consultar con el pediatra para ver si hay otra causa de la tos que no sea simplemente un catarro. En caso de que tengamos una crisis de asma, por ejemplo, aparte de la tos solemos tener otros síntomas asociados. Ya el niño pues puede empezar con dificultad respiratoria, aumento de la tos por ejemplo por las noches o cuando corre, cuando hace algún esfuerzo y bueno, pues como digo, ya sería el momento de consultar con vuestro médico. Otra tos muy frecuente en pediatría es esa tos húmeda, esa tos blanda ya que le decimos, que es esa tos que está empezando ya a arrastrar secreciones, a arrastrar esa mucosidad, esas flemas que se nos forman en la garganta cuando estamos terminando con un catarro. Yo creo que todo el mundo también ha tenido una tos de este tipo, es esa tos que ya te estás notando que quiere eliminar la flema, expectorar, que los niños normalmente no expectoran, sino que los mocos o bien los vomitan o bien se los tragan, pero bueno, pues esa tos ya que estamos viendo que está arrastrando el gargajillo, por así decirlo. Esa tos pues también es súper frecuente en pediatría. Y en último caso, en pediatría tendríamos esta tos que es la tos laríngea, la tos estridulosa, perruna, también se le suele decir la tos de foca, que es la típica cuando los niños tienen la laringe inflamada, tienen lo que llamamos nosotros un cuadro de laringitis o de Krupp laríngeo y bueno, pues esa tos es muy característica, ahora la vais a oír en el vídeo. Bien, pues esta tos típica que alguna vez si la habéis oído en vuestro hijo o en vuestra hija no se os va a olvidar jamás porque es una tos pues eso muy característica, es una tos que enseguida alarma a la familia porque muchas veces pues parece que le falta el aire al respirar el niño y es uno de los principales motivos de consulta. Aquí me voy a poner un poco más en explicaros exactamente en qué consiste la laringitis y el Krupp laríngeo. La laringitis o el Krupp laríngeo es uno de los principales motivos de consulta en urgencia por la noche, porque esto casi siempre ocurre de noche. Suele ser un episodio agudo, súbito, en un niño que suele estar en torno a los 6 meses, a los 6 años aproximadamente, y es un niño que ya ha tenido algún cuadro de catarro, normalmente lleva un par de días acatarradillo, tiene así unos pocos de mocos, igual ni siquiera le ha dado fiebre y los padres quizás ni han consultado porque simplemente es un cuadro de catarro. Bueno, pues igual lleva eso un día o dos con el catarro, se acuesta y en la primera parte de la madrugada, casi siempre en la primera parte de la madrugada, se despierta de repente con una tos estridulosa, perruna, metálica, que alarma muchísimo a los padres porque se puede acompañar de lo que se llama estridor inspiratorio. El estridor es un ruido que se hace cuando el aire pasa por la vía respiratoria y está inflamada. Suena así como esa especie de ruidito, significa que la vía aérea está inflamada y al pasar el aire cuando respira el niño pues suena como una flauta y suena ese ruido inspiratorio. Entonces claro, los padres os asustáis mucho
es normal porque pensáis que le está faltando el aire, que no le está entrando el aire, cuando realmente el ruido se produce porque está pasando el aire, pero claro, está pasando por una vía aérea que está inflamada. Entonces pues rápidamente cogéis al niño y os vais a urgencia, es lo más habitual, y cuando llegáis pues lo que encontramos es un niño que tiene ese estridor al respirar y que tose con esa tos perruna, con esa tos estridulosa. Es una urgencia que os digo frecuentísima, prácticamente si no todas las noches que está uno de guardia, casi todas las noches, y bueno pues no suele ser grave. Sí que es verdad que es un cuadro muy escandaloso porque produce esa tos así pues digamos tan exagerada, pero la gran mayoría de las veces es un cuadro leve. ¿Qué podéis hacer si estáis en casa y vuestro hijo empieza con este tipo de tos estridulosa o con este tipo de tos laringia? Bueno, en principio si solamente oís el ruido cuando tose, pero cuando está respirando en reposo, está tranquilamente respirando, no se le oye ese ruido al respirar, sino que respira más o menos con normalidad, solamente tiene la tos estridulosa, podéis administrar algún tipo de antiinflamatorio. Si tenéis por ejemplo ibuprofeno en casa, podéis utilizar una dosis de antiinflamatorio y podéis hacer que respire aire frío. Cuando respiramos aire frío también se baja la inflamación de la vía respiratoria, entonces es muy típico en los niños que tienen laringitis que enseguida pues las madres los saquen a la ventana por la noche para que respire el aire fresquito. También suele funcionar que respiren aire con más húmedo, con la humedad un poquito ambiental aumentada. Esto lo podemos conseguir por ejemplo metiéndonos en el baño y abriendo el grifo del agua caliente para que todo el baño se impregne con ese vapor de agua, o también podéis colocar recipientes con agua en la habitación del niño, o incluso coger una olla grande, llenarla de agua, ponerla a hervir y cuando rompa a hervir el vapor de agua meterla a la habitación del niño para que ese vapor de agua impregne la habitación del niño. También eso suele funcionar. Tengo que decir que esto funciona en el caso de la laringitis. Podemos tener otro tipo de tos que se deba a otro tipo de patología y que no mejore con la humedad ambiental. Pero bueno, si os pilla este tipo de cuadro de laringitis, de croup laringio, de tos estridulosa, pues sí que podéis intentar esas tres cositas: dar un antiinflamatorio, respirar aire frío o aumentar la humedad ambiental de la habitación. Si con esto no funciona, veis que la tos va en aumento, o ya no solamente tenemos el ruido cuando tose, sino que también veis que cuando el niño está respirando normal, tranquilo, hace ese ruido inspiratorio, ese estridor, es el momento de acudir a urgencia. ¿Y qué es lo que vamos a hacer en urgencia? Bueno, que sepáis que una laringitis antes de ver al niño ya la tenemos diagnosticada, porque solamente con oír por el pasillo del hospital cómo respira el niño y la tos que tiene, antes de verlo ya sabemos que nos vamos a enfrentar a un cuadro de laringitis. En el hospital fundamentalmente vamos a hacer dos cosas. Una va a ser administrar medicación de tipo corticoide que sea antiinflamatorio potente para bajar la inflamación de la vía respiratoria, y otra es que en caso de ser necesario, esto no lo hacemos siempre, depende de la gravedad que tenga el niño, es administrar medicamentos por vía inhalatoria en aerosol, fundamentalmente adrenalina. Esto solamente lo hacemos si el cuadro de laringitis, ya os digo, es un cuadro bastante florido, bastante grave, que veamos al niño que realmente tiene una dificultad respiratoria importante. Generalmente solamente con administrar el corticoide por vía oral y mantener al niño tranquilo, cosa que es fundamental, mantener al niño tranquilo, porque veréis que si el niño está nervioso o llora, se pone a respirar más deprisa y todavía da la sensación de que le falta más el aire. Entonces es muy importante mantenerlo con los padres para que esté tranquilo y respire despacio y respire tranquilo. Ya os digo, generalmente con ese corticoide también solemos mandarlo para casa 2 o 3 días para que sigáis el tratamiento por vía oral unos días, suele ser suficiente. Como veis, existen muchos tipos de tos, existen más tipos de tos. Además de estos puede haber, por ejemplo, tos que se deba a reflujo, que se deba a otitis, puede haber tos psicógena, tos nerviosa, en fin, puede haber muchísimos más casos, incluso que se deban a alguna enfermedad rara o alguna enfermedad pulmonar rara, incluso puede haber una tos persistente por habernos atragantado hace mucho tiempo con un fruto seco, por ejemplo, y que se haya quedado en algún bronquio distal, también puede producir una tos, digamos, recidivante en un niño. Así que pues si veis una tos que dura más de 2 o 3 semanas de evolución, debéis consultar con vuestro pediatra porque habrá que descartar otro tipo de patologías que ya no sean tan frecuentes. O si veis tos que por supuesto produzca dificultad respiratoria, que se hunda las costillas al respirar, o que el niño tenga ya una cianosis, o sea una coloración azulada, o le cueste mucho trabajo respirar, pues obviamente habría que consultar por urgencia. Espero que el vídeo haya servido para resolver todas vuestras dudas en cuanto al tema de la tos, pero si os queda alguna duda, escribidme abajo en comentarios. Si os ha gustado el vídeo, dadme un like, suscribiros al canal si no estáis suscritos y nos vemos por aquí muy pronto.